Witajcie moi drodzy w kolejnym tutorialu Stencil, w którym będziemy robić prostą gierkę, tym razem to będzie quiz. I tutaj na przykładzie quizu o znanym polskim polityku Korwinie Mikke pokażę wam, jak mniej więcej go zrobiłem, a potem zrobimy prototyp takiego quizu. Tutaj mamy jedno z pytań, twój kolega oszukuje na sprawdzianie, co robisz? I jest to quiz jednokrotnego wyboru, tylko że nie ma tak, że tylko jedna odpowiedź jest poprawna. One po prostu są punktowane. Albo więcej punktów dostajemy za jakąś odpowiedź, albo mniej. Tutaj za odpowiedź nie robisz nic, dostajemy 2 punkty. No, ponieważ Korwin jest zwolennikiem wolności, także niech ten kolega sobie oszukuje na tym sprawdzianie. Ale już druga odpowiedź, po zajęciach policzkujesz go za niecne zachowanie, to ona już się tyczy tej sytuacji Korwina i Boniego, w którym to polityk Boni został spoliczkowany i ta odpowiedź jest nieco więcej punktowana, ponieważ są 3 punkty. Ostatnia odpowiedź oczywiście jest punktowana najmniej, właściwie aż za 0, ponieważ dyskretnie składasz donos do nauczycielki, czekając na nagrodę. Ta odpowiedź bardziej byłaby punktowana, gdybyśmy robili quiz dotyczący pana Boniego. Dobrze. Zobaczcie jeszcze wstępnie, zanim przejdziemy do robienia prototypu. Mamy tutaj tylko kilka zmiennych. Zmienna typu tekstowego, question. Tutaj wpisujemy sobie pytania. Zmienna typu lista. Listy to są takie tablice, powiedzmy. I w tej tutaj answers, no to mamy tekstowe, zmienne wpisujemy, a w tej answer points, no to mamy liczbowe i punkty. I to jest tyle. I może przejdźmy do tego, jak zrobić tego typu quiz. Zaczynamy więc od stworzenia nowej gry. Nazwijmy ją może quiz tutorial. I na samym początku stworzymy 3 sceny. Będzie to scena question 1, question 2 i scena końcowa. Nazwijmy ją koniec. Będziemy musieli też stworzyć jednego aktora o nazwie tekst. Będzie on posiadać prostą grafikę, przeźroczystą w środku i będzie on posiadać zachowanie, behaviors. Behawiory w Stencil to jest taki odpowiednik, powiedzmy, gotowych skryptów w Unity, które przyklejamy do GameObjectów w Unity. I my sobie wybierzemy behaviora label. To jest taki tekst, który możemy przyklejać w miejsce aktora. W wolnym tłumaczeniu na polskie etykieta czy nalepka. Jak widzicie, tutaj mamy różne możliwości. Jest tekst, wybór czcionki, możliwość ukrycia tego sprite'a, czyli tej ramki, ale my nie będziemy jej ukrywać, tak żebyśmy wiedzieli, gdzie ona się znajduje. A teraz stworzymy własnego behaviora, który będzie dodawany do sceny. Nazwijmy go może kreator. I on będzie odpowiedzialny praktycznie za wszystko, co się będzie działo. Pierwsze zachowanie, jakie tutaj będzie, to będzie stworzenie pytania. Będziemy więc musieli stworzyć naszego aktora typu tekst na scenie i będzie się on znajdować, powiedzmy, w miejscu o współrzędnych. Niech będą takie. I teraz tak, tutaj w custom mamy metody odpowiedzialne za
ten cały nasz behavior label i będziemy ustawiać tekst dla naszego świeżo utworzonego aktora typu tekst, czyli właśnie last created actor, i będziemy potrzebować zmienną. Będzie się ona nazywać question i to będzie zmienna typu tekstowego. I tutaj ją wrzucimy. Dobrze, następnie przetestujmy. Musimy to nasze gotowe zachowanie creator dodać do sceny question 1 i dodajmy je jeszcze do sceny question 2. Widzicie, tutaj możemy sobie teraz wpisać jakieś pytanie. Powiedzmy, jak duży jest słoń w stosunku do mrówki. A pytanie drugie będzie, ile kończyn ma pies? Przetestujmy może naszą scenę, powiedzmy tą. Tutaj mamy test scene. No i dobrze, wyświetla nam się nasze pytanie. Tutaj mamy troszkę źle skalibrowane, ponieważ wychodzi poza tą ramkę, ale tymi szczegółami może nie będziemy się zajmować, żeby nie mieszać. Wracamy do naszego zachowania creator i tworzymy create answers. I tutaj też będziemy tworzyć aktorów, tym razem 3. I powiedzmy, to będą współrzędne takie, a tutaj oczywiście będzie nam potrzebny tekst. Tylko że odpowiedzi będą 3, dlatego stworzymy zmienną typu lista. Listy to są takie upgrade'owane tablice, powiedzmy. Odpowiedzi. Odpowiedzi będą 3, więc stwórzmy 3 takich aktorów. Tylko pozmieniajmy tutaj współrzędną y-ową, żeby one były, te odpowiedzi, coraz niżej. I musimy zaznaczyć, co będzie się znajdować w tych odpowiedziach. Dlatego tutaj będziemy mieć zrobione to w ten sposób, że pobierz element zerowy z listy answers, pobierz element pierwszy z listy answers i pobierz element drugi z listy answers. I zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Odświeżę to question 1 i zobaczcie, tutaj mamy nasze odpowiedzi i będziemy je wpisywać. Możemy tutaj wstawiać zmienne, albo typu liczbowego, albo tekstowego. I powiedzmy, pierwsza odpowiedź to będzie jest dużo większy. Druga odpowiedź będzie jest trochę większy, czyli ta odpowiedź jest bardziej błędna niż odpowiedź pierwsza, więc będzie mniej punktowana. I odpowiedź totalnie błędna jest taki sam. I zobaczcie, zaraz to wyświetlimy i zobaczymy, jak to wygląda. Więc przetestujmy naszą scenę. Question 1.
OK, jest w porządku. Dobrze, teraz będziemy musieli zrobić to, co się stanie, jeśli klikniemy na jakieś odpowiedzi. Tutaj najpierw jeszcze poprawię. Co prawda dobrze mi wyświetliło, ale powinno być tak, ponieważ ta linijka kodu dotyczy się ostatnio utworzonego aktora, czyli tego tutaj na górze. Ta z kolei też ostatnio utworzonego aktora, czyli zaś tego na górze. I ta podobnie. Czyli dajmy teraz tak. Input i po kliknięciu na aktorze, tylko pytanie na jakim. I dlatego tutaj jak tworzymy, to stworzymy sobie 3 atrybuty. Answer 1 typu aktor, odpowiedź druga typu aktor, no i nasza odpowiedź trzecia typu aktor. I teraz znowu damy coś takiego. I teraz dzięki temu będziemy mogli tutaj wrzucić answer 1 i co się będzie działo. Musimy dać pewien warunek. On dotyczy tego, że jeśli scena nie jest w trakcie zmiany, ponieważ jeśli klikniemy, to nasza scena będzie się zmieniać na pytanie drugie, prawda? I żebyśmy nie mogli 10 razy klikać w tym czasie, to ten warunek hamuje nam możliwość kliknięcia w tym czasie, gdy scena dokonuje zmiany na następną. I dajemy tutaj zmianę sceny. Oczywiście po kliknięciu na odpowiedź pierwszą zmieniamy na scenę pytanie drugie. No i zmienia ją w czasie tam 1 sekundy, powiedzmy. Ale wiadomo, że tutaj nie jest zbyt elastycznie, ponieważ musielibyśmy ciągle to zmieniać, więc dobrze będzie sobie stworzyć nową zmienną typu scena i wrzucimy ją tutaj. Dzięki temu będziemy mogli, zaraz zobaczycie, to odświeżymy sobie. Dzięki temu będziemy mogli sobie tutaj zmieniać, na jaką scenę chcemy zmienić dalej. Aha, tutaj pojawiają nam się wszystkie rodzaje atrybutów, czyli zmiennych, tylko że tak, przy tych będziemy manewrować w przypadku innej sceny, bo będziemy wpisywać inne pytania, inne odpowiedzi, a przy tym nie będziemy nic robić, dlatego można sobie tutaj zaznaczyć, by te atrybuty nie były widoczne. Coś takiego też mamy w Unity, z tego co pamiętam. Zobaczcie, teraz nie będziemy tego widzieć. O, widzimy to, co nas interesuje. Dobrze, i teraz będzie trzeba przejść do punktowania tych odpowiedzi. Tworzymy nową listę, nazwijmy ją może Point Answers. I teraz zobaczcie. Odświeżymy. No i mamy kolejną listę. I teraz tak. Odpowiedź pierwsza będzie punktowana najwyżej. Tym razem będą zmienne typu liczbowego. Zobaczcie, tutaj mieliśmy tekstowego. Odpowiedź druga będzie punktowana trochę mniej, a odpowiedź trzecia będzie punktowana najmniej. Zobaczmy jeszcze na pytanie drugie.
Tutaj wpiszmy najpierw odpowiedzi. Ma 4 kończyny, czyli ta będzie punktowana najwyżej. Ma więcej niż 8. Ta będzie punktowana najniżej. A jeszcze tu sobie sprawdzę, czy to jest tekstowego, dobrze? Ma 3 kończyny. Dobrze, i tu dajmy sobie punkty. Tutaj będzie najwięcej. Tutaj zdecydowanie najmniej. A tutaj powiedzmy za 2 punkty. Dobrze. Teraz przejdźmy dalej. Będziemy potrzebować w ogóle stworzyć sobie zmienną globalną. Je tworzymy w setting, atrybuty i zmienną, która w ogóle dotyczy ilości punktów. Będzie to zmienna liczbowa. Początkowa wartość punktów będzie wynosić 0. Dlaczego zmienna globalna? Ponieważ zmienną globalną możemy operować na wszystkich scenach, a ilością zdobytych punktów musimy operować właśnie na każdej scenie. No, zbliżamy się już do końca praktycznie. I teraz tak, tutaj zduplikujemy. Jeszcze raz zduplikujemy. To było, jeśli klikaliśmy na odpowiedź pierwszą. Tutaj będzie, jeśli klikniemy na odpowiedź drugą. A tutaj, jeśli na odpowiedź trzecią. I teraz tak, musimy teraz te punkty pododawać. Czyli tutaj w atrybutach, Game Attributes, a zobaczcie, nie mamy tej zmiennej, którą stworzyliśmy. Będę musiał w takim razie jeszcze raz to otworzyć. O, teraz będzie. I teraz tak, po kliknięciu na pierwszą odpowiedź nasza liczba punktów będzie zwiększana z liczby punktów bieżącej, jaka jest teraz, do punktów wziętych z naszej listy Point Answers. I ponieważ to jest przy odpowiedzi pierwszej, więc tutaj dajemy 0. Poczekajcie, to sobie skopiuję. Wrzucimy tutaj. Tu będzie 1. Tutaj 2. Ja bym jeszcze to wrzucił nad tą zmianę sceny, żeby nam się coś nie pochrzaniło, ponieważ on zmieni scenę, może nie zdążyć dodać tego punktu i tak dalej. Dobra, i w sumie to by było na tyle. Jeszcze tutaj w question 2, ponieważ mamy tylko 2 pytania, to po zadaniu drugiego pytania będziemy przechodzić do końcowej sceny. A w scenie końcowej pasowałoby, żeby nam wyświetliło te punkty. Zróbmy takie szybkie wydarzenie. Draw text. Nie wyświetla nam tej zmiennej globalnej punkty. Otwórzmy ją jeszcze raz. No i powiedzmy w miejscu współrzędnych takich. No i możemy przetestować i to by było chyba już wszystko.
Aha, jeszcze zaczynamy od sceny pierwszej. Od niej przechodzimy do sceny drugiej. Od drugiej do końca. To już powinno być wszystko dobrze, zaraz się przekonamy. Dobrze, już nam się uruchomiło. Będę klikać w odpowiedzi najwyżej punktowane, ponieważ za nie mamy po 3 punkty, więc w sumie powinno nam wyświetlić 6 na samym końcu. Czyli tak, jest dużo większy. Ile kończyn ma pies? Ma 4 kończyny. I rzeczywiście 6. Czyli wszystko się zgadza. I to by było w sumie na tyle, jeśli chodzi o taki prototyp tego quizu. Można oczywiście tam różne fajerwerki podokładać i tak dalej, ale główny szkielet, główny zarys taki logiczny tego już jest zrobiony.